Pysjuævintýri, ný barnamynd eftir Svein Sveinsson sískinin Önnu og Braga sem reyna að vinna til verðlauna með því að bjarga sem flestum lundapysjum í Vestmannaeyjum. Hvaða læti eru þetta? Tala með pysjum! Tala þeir hvað? Pysjuævintýri í sjónvarpinu á nýjársdag klukkan 18. Á síðustu stundu, Rás 2 býður til mannfagnaðar í beinni útsendingu frá Gauki á Stöng. Stjórnmálamenn spá í árið sem að líða og Haukur Hauksson ekki fréttamaður leitar að ekki frétt aldarinnar. Góðir gestir koma í heimsókn og við kynum val ykkar á manni ársins. Á síðasta degi aldarinnar á gamlársdag með ykkur í þættinum á síðustu stundu. Frá Gauki á Stöng frá klukkan 13 til 16 á Rás 2. Er magnþrungi verk sem lýsir átökum góðs og ills, örlögum hins forna heims og goðanna Baldurs og Loka. Framkoma Sinfóníuhljómsveit Íslands undir stjórn Leifs Segerstams, íslenski dansflokkurinn ásamt dönsurum frá finnska þjóðarballettnum, skólakantorum undir stjórn Harðar Áskelssonar og Loftur Erlingsson. Baldur í sjónvarpinu á nýjársdag klukkan 21:30. Hún er sú bróðir besti og barna vinur mesti. Æ breið þú blessun þína á barnæskuna.